Nyob zoo peb sawv daws na, hnub no Hmoob IT yav los ntsib peb ib lwm na yom. Hnub no kuv yuav qhia kiav kab kas load video los load MP3 hauv YouTube mas los rau hauv yus lub khwj na. Pum kas tis mas yus load hauv dab tsi YouTube qhov liab liab peb siv ib txwm no mas tsis laib os yom. Ces hnub no kuv yuav los qhia load video thiab load MP3 los rau hauv yus lub khwj yom. Ces yus coj copy mus rau hauv daim kab los rau hauv lub com thiaj li laib na yom. Ok, yog nej phob los peb saib tau yom. Tam sim no nyob ntawm kuv lub naj co na, tau kuv coj naj co me me na yom. Ok, ces peb pais ntawm, peb pais nrhiav tus Google Chrome na yom. Kuv li nyob sab hauv no na, nyob sab hauv no ua Chrome no yom. Chrome no ces kuv click, click ib teg, ok. Chrome no yom, Chrome yog qhov liab liab ntsuab daj daj no na. Ok, nej click ib teg. Tam sim no peb los txog ntawm na, yog nej tsis nyob naj no nej yuav tsum los nrhiav no yom, google.co.th no yom. Ces peb los phim kham vaj Snap to AP, TUBE, snaptube.apk. Tus app no peb yuav tsum load los rau hauv khwj tag peb mam kom tiv taj ib lwm yom. Vib thi no kuj xam maj load Line, Facebook duaj vib thi no tau na, yog tsis muaj nyob hauv Play Store yom. Tus app Snaptube no mas tsis nyob hauv Play Store na, nej pes nrhiav hauv tsis pom yom. Ces peb yuav tsum siv vib thi no. Ces tus kuv nyiam nyiam siv mas, peb qhuab has download na, qhuab has, qhuab has. Tag ces peb los ntawm qhov no na, peb los nrhiav qhov no, ib qho xiam me me no na, Snaptube yom, up2download.com no yom. Ces peb click qhov no ib teg. Net qeeb zog xwb, dam tos me ntsis na. Hnub no net me ntsis qeeb yom. Ok, peb los ntawm naj co no tau na yom. Tos me ntsis os. Ces peb los ntawm qhov no peb lwaj los, lwaj los na, version laj xum no yom. Yog peb tej lub xov tooj tsis loos lab version laj xum na, peb xam maj los ntawm qhov version kaum no lawm os. Peb click ntawm version kaum na, peb los xaiv version no kom qub zog no, tias version kaum kom qub zog yom. No 4.7, 4.79.0 na yom. Qhov no 4.77 na. Yog tias tam no version kaum yom, yus tej lub xov tooj tsis loos lab version mais ces peb mam mam xaiv load lub version twg loos lab peb lub khwj na yom. Tab sis kuv load version laj xum na yom, version laj xum no. Ces version laj xum no peb kom qhov xiav xiav no yom, nias pais ib teg. Tag ces peb los qhov download na yom. Qhov ntsuab ntsuab loj loj saum no mas tsis yog na. Saum no mas tsis yog, txhob nias saum no, nias qhov no yom, nias qhov tias download no na. Peb nias ib teg. Yog peb li nias qeeb thiab nrawm mas xam khas no yom. Ok, tam sim no nws tab tom download hauv yus naj co no yus pom na. Ok, yog yus load tag ces nws khwj no yom, yus kod pawm. Tag ces nej los kod tiv taj na yom, kod tiv taj. Tos tiv taj me ntsis. Ok. Yog peb tiv taj tag lawm peb los kod pawm na yom, kod pawm. Qhov no mas yog heev duaj yom. Ok, tus app no peb tiv taj tag nws los no tau yom. Kuv tag ntawm kuv naj co no me ntsis yog peb qhia nej yom. Tus app no nyob qhov twg no peb tiv taj tag lawm. Nyob puag tom kawg no yom, tus app no naj tas nyob no. Yog peb tiv taj tag, yog tias peb tiv taj tsis tau no ces peb los qhov puag ta peb download yom, peb los no file, cov kas file no. Peb los qhov download no yom. txais kas file no, peb los ntawm qhov folder ua APK na yom, APK. Qhov no na, qhov no yog qhov nyob tsi, peb download los puas tab na, ces peb click qhov no mus tiv taaj na yom. Yog tias puas tab nej tiv taaj tsis tau na, yog qhov no tias dab tsi phwj hoo pov phais mej anuj yaj tiv taaj no ces nej kos taaj qhaj yom. Kos taaj qhaj ib teg ces nej pawm anuj yaj los, nej anuj yaj tias saum no na, anuj yaj hais tiv taaj app thij mej lub tsam no ces nej kos ib teg yom. Ces nej kos klam hauv no, kos klam hauv no tag ces nej kos tiv taaj yom. Tab sis puas tab kuv tiv taaj tag kuv los qhia nej tias tus app no peb download tag nws los nyob qhov twg xwb na yom. Peb download tag nws los nyob qhov twg xwb na thiab. Yog tias nej khib toom loo ib teg nws tsis ua hauj lwm lawm no ces nej los nrhiav qhov no tiv taaj lawm na. Ok, kuv los qhia peb download me ntsis yom. Tus app nyob twg lawm, nyob puag nram kawg no. Ok, yav qhaj peb mais os. Ok, ces peb nkag hauv YouTube ib lwm na. Tam sim no peb nyob, peb nkag hauv YouTube mas yom. Tab sis qhov YouTube no mas nyob hauv tus app Snaptool no yom. Tam sim no peb siv tus app Snaptool na. Peb yuav load nkauj yom, peb Hmoob ces peb load nkauj Hmoob yom. Ib yam load tias Ntxhais Vaj na, no txog ntxo yom. Ntxhais Vaj, ok, Ntxhais Vaj. Yog xus muab tias kuv yuav xav load zaj thib ib no na, peb click, peb nias ib teg yom, nias ib teg. Ntxhais Vaj li nkauj nyob no na. Peb yuav au video yom, peb los load qhov daj daj hauv no na. Peb load qhov daj daj peb nias no ib teg os. Nias ib teg yom. Nej saib zoo na, nej saib zoo na. Yog video yom, video no nws muaj qhov la iam rau peb qho, muaj 360p yom, qhov no mas tsis tshua tseeb yom. Qhov no 480p yom. Tag ces 720, 1008, qhov no mas 144p yom, qhov no 240p. Yuav qhia nej tias vis las yus load, yus load kom la iam kom siv tau mas kuv nej nam tus 720 no yom. No mas nyob ntawm yus li net puas nrawm thiab, yog li net nrawm mas yus kuj load tus no tau sai zog yom, phob nws qhov cas ntau na. Nej xav kev tus lej sab hauv no na, tus lej me me hauv no, tus no mas 89 megabyte yom. Yog qhov no ces nws yog 55 yom, ces nws tsawg zog, qhov la iam yeej tsawg zog yom. Ho yog 1080p no mas nws yog 256 meg yom. Ces nws khaws pub thij ntau thiab, tab sis mas yog koj saib video mas nws tseeb heev na. Ces tab sis kuv nej nam ntawm qhov 720 ib txaus yom, ces peb khib ib teg download. Download. Yog zaj nkauj no kuv xav au video thiab tsis yog MP3 thiab no ces kuv rov nias qhov daj daj no ib lwm na. Nias qhov daj daj ib lwm. MP3 yom, MP3 70K yom, MP3 128K. Nej txhob load qhov MP4 128K os, mas nej pes tso nkauj tso ub tso no tsis laib na, nruab hauv pes tso las phoo tsis laib na yom. Ces kuv nej nam MP3 yog 128K, tam no mas nws kuj, no mas xiam qhov no phaj siv tau mas yom. No yog tias qhov no phaj zoo zog kuj 160K yom, qhov no pas mas 9 meg, kuj qhov no kuj pas mas 9 meg yom, ces au 128K na. Tab sis mas nej saib meej meej os, MP3 no yom, yog tej zaum yus nco qab saib yus pes kom M4A no mas nws tsis laib na, pes tso me no tsis laib, ok. Ces peb khib download, tso nws download nws yom, nws qhov download nyob twg ces peb mus swb puag saum no, tso puag saum no los ib lwm na, puag saum kawg, swb los ib teg. Nws no na. Tam sim no Ntxhais Vaj qhov video tab los tag na ces, dab tsi, qhov MP3 tab tom download 28%. Qhov no mas nyob ntawm yus li net thiab os, yus li net puas nrawm thiab yus lub xov tooj puas haib no na, puas muaj zog na. Yog yus lub xov tooj qeeb, net nrawm puas cas no nws kuj qeeb. Ho yog net, yus lub xov tooj zoo tab sis net qeeb los qhov no kuj qeeb, kuj los qeeb yom. Ok, yog peb load tag nws pes nyob qhov twg na, peb tawm mus tom no tso ntej yom. Ces peb los ntawm nrhiav ntawm qhov tias tua cav kan file no na, tua cav kan file no yom. Tej tug tej leeg li yog xim daj yom, cav kan file no xwb tsis muaj tua cav kan file yom. Ces peb qhaj pem no, peb kam los ntej yom. Ces peb los ntawm qhov no na, file phai nai khwj no yom, qhaj pem. Nws yuav pom thij keb qhov mus lawv kiag kab na yom. Yog yus tsis nruab kab mas qhov phwb thij no tsis muaj, ho yog koj nruab kab mas thiaj li muaj na. Ok, yog peb pais hauv phwb thij kev qhov mus yog phwb thij hauv xov tooj na yom. Peb nkag mus ib teg, Snap to nyob qhov no na yom. Peb los ntawm Snap to, ces peb los ntawm qhov download. Yog video mas nyob sab hauv no, video, ntxhais vaj 320p yom. Ho yog tias MP3 yog qhov nyob qhov audio, ok, los tag na yom. Yog peb cov nyiam nyiam dib qaib dib noog dib nas dib tsiaj no yom, kuv rov qab qhia nej los ib lwm na. Ces nej sau tias qaib quaj no yom. Qo aib qaib tsis siab qaib, qaib xyeev kuj tau, qaib xyeev no na, qaib xyeev na. Xws mus nej nyiam qhov no na, nej nyiam qhov qaib xyeev 100% no na, ces nej nias ib teg. Tag ces nej los ntawm qhov daj daj no puas tab yom, qhov no yuav pais nram nram xwb puas tab qhia tag lawm. Kuv lam qhia vib thi nej los yom. Xuas ntau nej load pem MP3 xwb na, yog video mas kuv tsis neb nam yom, nws siv phwb thij ntau thiab nws nruab tej lub lam phoo tsis tshua nrov yom. Ces peb nias MP3, ces kib download kiag qhov no. Thaum nws download nws yom, nej saib puas download nej swb saum no los. Ok, nyob twg, ok, tab tom download na. Ces peb pem nyob tom folder tom no tos yom. Ib pliag nws mas nws yog nws download tag nws los nyob qhov folder no na. Yog nej tsis nco qab lawm kuv qhia nej nkag dua na yom. Ok, peb los nyob ntawm cav kan file na yom, cav kan file, los ntawm file phai nai khwj yom. Ces peb los ntawm thij keb qhov mus, los ntawm qhov Snap to yom, folder Snap to. Ces nej los ntawm download, qhov audio nws los na yom, suab poj qaib na yom. Nej nias ib teg, yog nej tso na, nws los qhov no na, qhov no mas yog MP3 na yom. Ok, yog tias kuv yuav muab ob qho nkauj no yaib mus rau hauv yus daim kab na, daim kab hauv xov tooj na yom, ces koj khib qhab cia na, khib qhab cia. Koj lwaj ob qho kuj lwaj, lwaj ib qho kuj lwaj, yog yus khib thum qhov twg qhov ntawd mus xwb. Kuv neb nam ob qho yog kuv nyiam lawm na. Ok, ces peb los khib qhov tias tas hauv no na yom, tas txiav no na, tas, ces nias ib teg xwb os, nws tseem nyob naj no nej mam mam nias klam no yom, klam, klam, klam ib teg thiab. Ok, nej los txog no nej nyob daim kab na yom, nej khib qhov daim kab. Tag ces xws mus tias kuv muab cia hauv folder nkauj no na, nkauj no yom. Qhov no hnub ib kuv load cia tus yam me ntsis lawm, muab lob tas. Ok, tsis muaj file nyob hauv no, tsis muaj nkauj nyob hauv no lawm. Ok, peb copy los dua yom. Download audio no na, kuv khib ob qho yom. Nej khib qhov tas hauv no dua na, tas. Ces peb los tom nrhiav daim kab na. Kuv ua kom txhaum me ntsis thiab peb nej li nkag siab thiab yom. Daim kab ces nej los hauv nkauj no. Yog nej tsis xav cia hauv nkauj no nej xav maj xaj tshiab no tau no kom nej nkag siab no yom. Mais no yom. Xws mus nej xaj tias qaib no kuj tau na. No yus sau tias qaib no, xaj folder no yom. Qaib tsis siab qaib. Ok. Tau loo. Ces muaj folder qaib los saum no yom. Yus xav maj los cia folder qaib no tau. Ces yus nias ib teg ces yus los kaum vas hauv no xwb. Ces nws los nyob no yom. Tam sim no nws yaib tom qhuam cam hauv xov tooj no nws los nyob ntawm daim kab lawm na, ces nej thau kiag daim kab pem nruab nam phoo nruab no ces nws nrov tod no tau na yom. Ok, clip no ua tsaug nej tiv tam na, yog tias nej twg tsis nkag siab yom, nej twg tsis nkag siab kuj saib ob peb lwm na, saib ob peb lwm, yog nej twg tsis nkag siab tiag tiag kuj thav tuaj nrhiav kuv tau na yom, sau comment tuaj kuv tau na. Ua tsaug ntau nej saib qhov clip no yom. Ib qho fam nej kom like yom, kom tiv tam kuv channel na yom, kuv mam muab tip no, tej kev paub me me no los sib faib rau peb sawv daws paub na yom. Yog li clip no peb sib ntsib no xwb, ua tsaug ntau.